Animales asombrosos. Yo soy el mandril. Quien piense que llevo máscara se ha equivocado, y puedo asegurar que tampoco me he maquillado. Me entreno por si las dudas, aunque no soy peleador. No sea que de pronto me vea ante cualquier agresor. Me comunico con signos visuales y vocales, pero a pesar de todo, tengo buenos modales. Yo soy el tucán. Puede que mis alas no sean de envidiar, pero como vivo en la selva americana, no me hace falta desplazarme para veranear. Y si te parece que tengo pico de más, te diré que las apariencias pueden engañar, pues valiéndome de él, mucho puedo lograr. Además, nadie se atreve a venir a molestar, ya que con este pico los puedo intimidar. Yo soy el guepardo. Soy un felino. ¡Wow! De fácil presentación, pues en la carrera yo soy el campeón. Mi veloz carrera me hace buen cazador. No hay quien se mida con el mejor. Tengo finas garras, patas largas y la cola me sirve de timón. Mis manchas me asemejan al leopardo, pero recuerda que mi nombre es Guepardo. Yo soy el dragón volador. Si pensabas que solo las aves saben volar, tremenda sorpresa te vas a llevar. No soy un pájaro disfrazado, sino un lagarto arriesgado. De árbol en árbol puedo planear. Eso sí, no me trates de imitar. ¿Comprendes ahora por qué soy tan especial? Me salgo de lo común y eso me hace original. Esto fue Animales Asombrosos.